Noj qab nyob zoo tsoom niam cov txiv tsoom mloog cov saib txhua leej txhua tus. Ib tau lub sij hawm caij nyoog uas ntev kawg nkaus lawm, uas kuv tsis tau los tso dab neeg rau saum huab saum cua no peb sawv daws mloog lawm. Es hnub no los kuv kuj tseem xeeb thiab npaj tau lub sij hawm yuav los piav tham ib txoj dab neeg dab txaus txaus ntshai sib hem nyob rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws mloog. Es yog koj ho xav tias koj yog ib tug siab me tsis tau luag thiab no koj swb mus rau zaj tshiab, kuv yeej ho tsis xav li cas. Ho yog koj hais tias nrog peb koom kev lom zem sib hem mus ib pliag thiab no ces los nrog peb koom txog ntawm no yuav muaj lom zem thiab txaus ntshai sib xyaw pes daws mus ua ke nawb. Es txawm tias txoj no kuv yuav muab tham tau zoo li cas los kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsis muab ntaus nqi mus deb li cas thiab nej yuav tsis xav li cas. Es thov coj caw yaum tag nrho kuv tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv los nrog peb koom mloog txoj ntawm no thaum pib txog rau thaum xaus. Tsis hais lub sij hawm tam sim no koj tab tom ua dab tsi los xij, los nrog peb koom kev los lub sij hawm thiaj tsis ntev ntev rau nej sawv daws thiab koj kuv peb nawb mog. Es lub me paj tshiab 30 lawm tej los yuav txog lawm, es tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Nyob li txoj ntawm no lawv kuj hais tuaj hais tias nyob rau lub ntuj qub qab yav ntuj puag thaum ub tej niam tej txiv, tej pog koob yawg koob lawv lub neej lawm xwb no na. Nyob rau lub txheej tiam ntawd mas hav zoov mas tsuas yog hav zoov tseem tseem, hav zoov loj hav zoov laus, loj loj ntoo mas luaj tsheej puag xwb, tseem nyob nrog dab nrog tsov sib nphoo pes ntxuas xwb no na. Ces txawm nyob rau ntawm ib khub niam txiv nkawd los kuj muaj txog li ntawm plaub tsib tug me nyuam lawm thiab. Muaj ob tug yuav kuj yuav poj niam thiab tag lawm, ho kuj muaj ib tug ntxhais thiab kuj mus yuav txiv lawm. Ho nyob li ntawm nkawd niam tais no ces kuj mus deb kawg nkaus li thiab, mus ntawm lawv lub zos no mus txog tom niam tais lawv lub zos mam li ib hnub, twb yog ceev ceev thiab kam tiag tiag mas thiaj li txog tod thiaj tsis tsaus ntuj. Ho yog mus qeeb qeeb mus so mus so ces yeej mus maub lawm ib tsam mas thiaj li yuav txog na. Nyob li khub niam txiv ntawm no txawm hu ua niam Txawj Toog thiab Txawj Toog no na. Txawj Toog thiab niam Txawj Toog nkawd twb los ua lub neej tom qab no twb muaj xeeb leej xeeb ntxwv me tub me nyuam li ntawd lawm. Ces nkawd niam tais los yog niam Txawj Toog niam thiab txiv tom ub lawv yeej laus laus kawg li lawm thiab, yeej thawj tsam li 50 60 yuav luag 70 xyoo lawm, yeej laus kawg li. Yog cov neeg uas nws laus lawm los zoo nkaus li nws tseem tus yees thiab muaj zog zis li cov hluas no na. Ces niam Txawj Toog thiab Txawj Toog nkawd ua lub neej twb tom qab no, ces nyob los muaj ib hnub Txawj Toog thiab niam Txawj Toog lawv tuaj mus ua teb. Lawv tuaj mus ua ua teb lub ntuj yuav tsaus lawm. Txawj Toog hais rau niam Txawj Toog hais tias, Ub, koj niam, lub ntuj los yuav tsaus lawm thiab, es mus nram tsev nrad mus npaj khoom peb yuav mus rau pem zos tsam ces tsaus ntuj peb mus peb maub. Ces niam Txawj Toog kuj hais tias, Ua li los mas koj txiv. Ces nws kuj nqis pem hluav teb los mus rau nram tsev teb no los mus npaj tsuag tsuag tej khoom, es tus txiv yuav los pem hluav teb los ces lawv pais tsev lawm xwb no. Lub sij hawm tam sim ntawd los kuj nyob li ntawm 5 sij yuav luag pais 6 sij ntawd lawm. Nyob rau txheej thaum ub ces yeej kav nruab qaim hli mus liaj mus teb xwb, ho cov los ntxov kawg ces yeej yog li ntawd xwb no na. Ces nws npaj tsuag tsuag tag nrho tej khoom tiav log, nws npaj ev kiag yuav los mus. Ces Txawj Toog txawm nqis zom zuag pem hluav teb los txog ntua, ces txawm los nqa kiag nws rab phom, lawv sawv daws taug kev duj duam los mus rau pub nraum zos no lawm. Lawv los txog rau pub nraum zos nraum no, twb los mus nyob hmo no, lawv ua hmo noj tag mus pw ib hmos. Kaj ntug tawm rau tag kis lub ntuj tshav kub ci ntua, ces lawv kuj npaj tshais noj tuaj nrawm nroos rau puag nram teb tua. Lawv rov qab tuaj mus ua teb nyob rau hnub no, ua cas niam Txawj Toog lawv ua ua teb tav su, ua ciav niam Txawj Toog txawm hnov ib lub suab hu niam Txawj Toog hais tias, Me ntxhais, ua cas niam Txawj Toog hnov dheev, tsa loo taub hau los xam xam rau pem tej nram tej, ua li cas tsis muaj leej twg nyob rau qhov twg kiag li, qhov twg los ntsiag twb to xwb. Ces niam Txawj Toog xav xav thiaj hais rau Txawj Toog hais tias, Ab koj txiv, koj puas hnov leej twg hu kuv thiab? Zoo yam li leej twg zoo li niam tais nkawd tuaj sub nkawd hu hu kuv sub puas yog? Ces Txawj Toog kuj tias, Ub, zoo nkaus tsis hnov thiab na, ntshe koj sab ntsej xwb pos koj niam. Ub, tiag tiag li hos thaub, zoo nkaus li kuv yeej hnov zoo nkaus kuv niam los yog leej twg hu kiag wb ntag. Es hnov hu kuv kiag tias me ntxhais no, ua cas kuv tsa taub hau los tsis pom leej twg li lawm. Ces Txawj Toog thiaj tias, Ntshe koj khoov khoov ua teb es koj qhov muag daj thiab koj sab ntsej xwb. Ces nkawd kuj tsum li ntawd, kuj xam xam tsis muaj leej twg thiab ces kuj rov qab khoov los mus ua teb. Lub nyuag caij ntawd los lub nyuag caij dob dob nplej lawm ntag. Ces hnub ntawd nkawd ua teb ib hnub los ntsiag to, ces lawv rov qab los mus sau khoom los mus rau puag pem tsev no dua. Ces ua cas lawv los mus txog rau pem tsev no xwb, lawv noj hmo tsuag tsuag tag lawv mus pw kiag, ua cas kaj ntug tawm rau tag kis xwb, Txawj Toog saib ua cas poj niam tsis sawv los ua tshais, Txawj Toog txawm tias, Koj niam, kaj ntug lawm, sawv mus ua tshais tsuag tsuag peb mus rau nram teb. Ces ua cas niam Txawj Toog txawm hais rau Txawj Toog tias, Ob, koj txiv los, ua cas zoo nkaus kuv kub kub taub hau thiab kuv ua ua no kawg, es zoo yam li kuv sawv tsis tau li, es koj sawv mus rauv taws ua mov seb yog li cas. Ces Txawj Toog thiaj tias, Ua cas tseem muaj li ko thiab. Txawj Toog thiaj li sawv kiag los mus rau nram ntug cub nram no, los mus ntsaub tsuag tsuag taws ciaj no voog lawm, los muab lauj kaub ub no ntxuav tsuag tsuag teeb dej ua zaub ua mov rau hauv. Txawj Toog twb ua tshais tib pliag zoj, twb ua tshais thiab zaub tiav tag lawm. Los muab tsa niam Txawj Toog los mus noj tshais no. Txawj Toog hais tias, Me tub, neb mus sim mus tsa niam sawv los noj tshais seb, es hnub no peb yuav mus rau nram teb dua, ua tsuag tsuag teb kom tag peb mam los nyob. Ua ciav tus me nyuam khiav khiav mus rau tom txaj mus tsa tias, Niam, niam, sawv mus noj tshais tso peb yuav mus teb. Niam Txawj Toog txawm hais rau Txawj Toog tus me tub hais tias, Ub, me tub, zoo nkaus kuv kub kub taub hau thiab kuv nkees nkees kawg li, es kom koj txiv los no kuv saib hais koj txiv os. Ces tus me tub txawm khiav khiav rov qab tawm plaws los tias, Txiv, txiv, niam hais tias niam kub kub taub hau kom koj mus hauv niam hais koj. Ces Txawj Toog txawm tias, Ub, yog cas tseem zoo li no thiab lauj, teb ua tsis yeej li los ho fab li fab lawm xwb. Txawj Toog txawm nkag plho rau hauv txaj. Niam Txawj Toog kuj hais rau Txawj Toog tias, Ub, koj txiv, cas zoo nkaus nag hmo los rau hnub no xwb kuv kub kub taub hau thiab kuv kiv kiv taub hau li, thiab kuv tsis xav noj mov, qhov ncauj tsuag tsuag li yog ua cas. Txawj Toog kuj hais tias, Ub, koj niam, ua li cas koj tseem mob lub sij hawm no thiab? Liaj teb fab tag npaum no yuav ua li cas lauj? Yuav mus ua los tshuav koj, yuav nyob los liaj teb fab li fab thiab yuav ua li cas lauj? Ces Txawj Toog kuj hais rau Txawj Toog hais tias, Ub, koj txiv, txhob txhawj txog kuv, kav tsij mus ua liaj ua teb. Kuv muaj ntsis kub taub hau thiab no ces kav tsij mus ua teb, kuv so kom kuv txhob mob mob taub hau tso, kom kuv zoo zog no ces kuv mam li mus nrog nej cov txiv tub nej ua. Txawj Toog thiaj li hais tias, Ua li los mas koj niam, yog koj kub kub taub hau no ces peb noj tshais tsuag tsuag lawm peb mus nram teb es zaub mov no ces tso rau tim txee, yog koj tshaib no ces koj sawv los noj na. Tej zaum ntshe kuv yuav mus pw, peb yuav mus pw nyob rau nram teb lawm. Es yuav mus pw rau nram teb thiaj tsam li ib ob hmo ntawd mam li los na. Ces Txawj Toog poj niam kuj hais tias, Ua li los mas yog mus no ces coj tus me nyuam ua koj luag mus thiab, kuv twb nyob rau pem tsev no, ces kuv yuav pub qaib pub npua thiab kuv mam li saib vaj saib tsev. Ces Txawj Toog kuj los nrog cov me nyuam noj tshais tsuag tsuag tag, ces npaj tsuag tsuag khoom es kawm kiag thiab nqa kiag nws rab phom khuam rau ntawm xub pwg ces ceev nrooj tuaj mus rau puag nraum teb lawm. Lawv pab txiv tub tuaj mus txog rau puag nraum teb, muab tej nra los txo tsuag tsuag rau tsev teb. Txawj Toog hais rau Txawj Toog ob tug me tub hais tias, Ub, me tub, peb tuaj txog rau nram teb lawm no ces peb npaj ua liaj ua teb tsuag tsuag kom tag peb mam li mus na. Ces Txawj Toog ob tug tub kuj tias, Ua li no mas txiv, twb tuaj lawm no ces peb tuaj pw deb deb li laj laj mus los ces tuaj pw ua seb ho puas tag li cas peb mam rov qab mus tsev. Ces Txawj Toog lawv txawm mus ua teb hnub no ib hnub, dob dob nplej tav su, lawv mam li los mus noj su. Noj su tag rov qab tuaj mus dob nplej rau puag pem luag teb. Twb tuaj mus dob dob nplej twb yuav tag lawm, tshuav li ib kab ob kab xwb ces kuj dob tiav kiag lawm. Ces Txawj Toog dob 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 dob, lawv dob tau peb hnub nkaus, ces dob nplej tag nrho. Ces Txawj Toog lawv mam li npaj hais tias, Ub, me tub thiab ob tug me nyuam lauj, dob nplej tag lawm no ces peb yuav npaj mus rau pem tsev lauj, seb koj niam ho puas tau zoo li cas, puas tau kheev li cas. Tsam tuaj ntev ntev no lawv tsis muaj neeg ua zaub ua mov rau koj niam noj. Ces lawv kuj los mus npaj tsuag tsuag lawv tej khoom rau saum lub kawm, ces los ev kiag lawv cov khoom ntawd los mus rau puag nraum zos dua. Lawv los mus txog ntua rau nraum zos ua cas niam Txawj Toog nws yeej nyob dhia rhees, nws yeej sawv nquag plias los mus ua hauj lwm rau ub rau no lawm. Ces tab tom hmo ntawd Txawj Toog lawv los txog ntua lawv ua tsuag tsuag hmo noj tag nrho. Ces ub, tsis muaj dab tsi ua, ob peb hnub ntawd ces nyob xwb lauj. Txawj Toog lawv nyob tau ob peb hnub tom qab ces txawm muaj ib niag muam khiav ua nkauj fa tuaj rau puag pem Txawj Toog lawv ib tug txiv hlob, ces txawm kom Txawj Toog lawv mus nrog sib hais no. Ces Txawj Toog txiv thiab Txawj Toog lawv txawm cia li mus sib tham nyob rau pem. Ces nyob rau hmo no ces Txawj Toog hais tias, Ub, koj niam, koj puag cov me nyuam thiab hais cov me nyuam pw, es kuv mus nrog txiv thiab hlob lawv sib tham pem seb ho yog li cas rau li cas tso ib chim kuv mam los nawb. Niam Txawj Toog kuj hais tias, Ua li los mas koj txiv mus no ces mus tsuag tsuag ib pliag no los nrog peb pw peb luag nawb. Txawj Toog thiaj li hais tias, Tsis txhob ntshai mas koj niam, kuv mus tsuag tsuag ib pliag xwb kuv mam los. Es ntxias cov me nyuam pw thiab nej kav tsij pw, kuv mus ib pliag zoj kuv mam los na. Txawj Toog kuj tawm plaws nram qhov rooj tuaj mus rau puag tom Txawj Toog txiv. Txawj Toog txiv thiab Txawj Toog nkawd ob lub tsev no mas yeej nyob tsis sib dug deb npaum li cas nawb. Txawj Toog ces lawv kuj muab faib tawm tsev, kuj yog ib tug tub hlob ces kuj faib tawm tsev lawm thiab kuj laus tsawv lawm thiab ces yeej tawm tsev tau plaub tsib nyiaj xyoo no lawm. Ces thaum ntawd Txawj Toog txiv thiab Txawj Toog nkawd lub tsev no mas tsis sib nrug deb heev. Txawj Toog lub tsev mas nyob li yam li sib nrug li yam li tsib rau lub qua tsev xwb ces nyob rau ntawd xwb, nyob ua ke li ntawd xwb. Ces yeej xav lub vaj loog loj loj ncig thiab no na. Ces Txawj Toog mus hais Txawj Toog txiv ces nkawd txawm mus rau puag pem. Ces lawv txawm mus sib tham lauj, lawv mus sib tham tsis mus tsis los tham tham ib tag hmo, twb tsam li 10 moos yuav luag 11 moos tshuav lawm. Txawj Toog txawm hais rau lawv hais tias, Ub hlob los, yog nej twb ho tham yuav li ko lawm no los yuav li xwb na. Ces kuv maj thiab ces kuv yuav rov qab lawm. Ces Txawj Toog kuj sawv rov qab los mus tsev lawm na. Txawj Toog ua cas Txawj Toog los txog rau nram lub vaj loog nram no zoo nkaus twb tsis pom muaj dab tsi. Ua cas Txawj Toog laug tsuag tsuag lub me rooj vag, qhib kiag, Txawj Toog nkag kiag rau hauv, rov qab muab rooj vag laug tsuag tsuag kaw tag nrho. Tig loo los no ha ua cas saib zoj, Txawj Toog saib zoj rau tom Txawj Toog qab sib taug tsev rau nram lub nyuag tsev taws, ua cas pom ib tug xyoob nees mas ntsuab xiab saum tshiab tshiab no na, pw tib tug ntev nqa rau ntawd. Txawj Toog txawm tias, Ub, dab tsi ne, qhov muag txaij xwb pob. Ces mos tsuag tsuag qhov muag saib ua cas ub tib tug nees tuag lauj. Cov nees uas lawv txua rau cov tuag ntag, pw tib pob rau ntawm lub tsev taws rau nram hav no ntag. Txawj Toog txawm tias, Ub, cas leej twg yuav siab phem ua luaj txawm muab tej no tuaj pov rau yus vaj yus tsev thiab los yuav ua cas lauj. Ces Txawj Toog txawm ceev rooj mus rau tom Txawj Toog niam thiab txiv nkawd. Mus txog ntua tod ces txawm tias, Txiv, txiv, koj puas tau los na? Ces Txawj Toog txiv txawm tias, Ub, es tub, es nej cas koj twb sim los lawm, nej tham li cas lawm? Txawj Toog kuj tias, Ub, yog tham ces tham tham li ntawd ces nej sawv los lawm ces kuv cia li sawv lawv qab los xwb thiab. Txawj Toog txiv tias, Ub, li ntawd. Txawj Toog kuj tias, Txiv, sawv tuaj no seb ua cas muaj qee yam dab tsi txawv txawv li, koj sim sawv tuaj no nrog kuv saib soj. Txawj Toog txiv kuj hais tias, Ua li cas na me tub? Txawj Toog kuj ua tawv tawv hais tias, Tsuag tsuag sawv tuaj no no kuv muaj lus ntsib koj, ua cas pom tej yam txawv txawv tag zog nyob rau tom wb. Txawj Toog txiv kuj sawv tuaj, sawv tuaj nrog Txawj Toog hais tias, Ua li cas? Hais tias, Ua li cas no? Ces Txawj Toog kuj hais tias, Ub, tsis paub li thiab no txiv na, ua cas thaum kuv los txog ntawd es cia li pom ib tug nees nyob rau tom wb lub tsev li, es nrog wb mus saib seb zoo li cas, xyov leej twg siab phem coj tuaj pov los xyov yog ua li cas li. Ces ub, thaum no Txawj Toog txiv nkawd thiaj li ceev nrooj rau tom Txawj Toog tsev, ua cas tuaj txog ntua rau tom Txawj Toog lub tsev xwb ntag, saib qhov twg los du lug yeej tsis pom ib yam dab tsi li. Ntsia ntawm qhov pov tab los yeej tsis pom, ntsia rau qhov twg ncig lawv leeg rau nrhiav raws rw rau no los yeej tsis pom li. Txawj Toog txiv kuj tias, Ub, dag los me tub, tsis pom muaj dab tsi ne. Ces Txawj Toog txiv hais li ntawd ces Txawj Toog kuj hais tias, Ub, txiv, puas tas kuv pom nyob no tiag tiag li no, es xyov yog nws ua nws zeej dab tsi li lauj. Ces Txawj Toog txiv kuj tias, Yog tsis muaj dab tsi koj qhov muag txaij xwb. Ces kuj sib tham sib tham ces ub, pom qab cas Txawj Toog kuj rov qab nrog Txawj Toog txiv los rau tom Txawj Toog txiv lawv tsev ces los rau taws nkawd sib tham sib tham. Ces ib pliag niam pog kuj sawv los nrog Txawj Toog sib tham tias yog ua cas ces muab sib qhia sib ces Txawj Toog txiv thiaj li tias, Ub, me tub txhob ntshai, tej zaum ntshe qhov muag txaij tej xwb, mam li khi txoj hlua rau koj thiab tag kis no ces mus hu ib thaj neeb tuaj tuav tseev nej tsev neeg na. Ces kuj khi, Txawj Toog txiv kuj muab khi txoj nyuag hlua rau Txawj Toog sab tes. Txawj Toog rov qab los mus pw rau tom tsev no lawm. Ces kaj ntug tag kis lawv thiaj li mus ua ib thaj neeb tuaj saib Txawj Toog lawv tsev neeg ces lawv kuj tias, Ub, tej zaum cov laus yuav noj yuav haus xwb. Ces kuj ua ib pluag rau cov laus noj tag ces kuj los nyob tom qab no. Twb ze lub nyuag caij las nplej lawm ntag ces daim teb rov qab fab fab kawg nkaus li lauj. Ces hnub ntawd ces lawv rov qab tuaj mus las nplej. Ceev nrooj tuaj mus txog rau puag nram teb lawv tuaj las nplej no. Ces ua cas hnub ntawd lawv las las nplej ib hnub ua cas zoo li yog tus leej niam kiv kiv taub hau kawg nkaus li no na. Tus leej niam kiv kiv taub hau kawg nkaus li. Ces ua cas tav su ntawd los noj su ces tus leej niam cia li tsis muaj zog li lawm lauj. Noj su tag xwb ces tus leej niam pw ces cia li nkees nkees heev ces sawv tsis tau mus ua teb li lawm lauj. Ces Txawj Toog kuj tias, Ub, koj niam, yog koj nkawm heev tag npaum li ko lawm ces rov qab mus rau pem zos seb lawv puas paub muab tshuaj li cas rau li cas tso. Ces nkawd kuj tsis ua teb, lawv rov qab tav su nrig los cia li rov qab los mus rau puag pem tsev pem no. Los mus txog rau pem tsev pem no cov neeg mus teb ces kuj mus tag ntshiab li lawm, tshuav cov laus nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb ces lawv kuj mus sib nrhiav sib nrhiav tshuaj coj los rhaub haus los ua cas yeej tsis zoo li lauj. Zaum no ces rhaub tshuaj npaum li cas los yeej tsis zoo li. Ces ua cas rhaub rhaub tshuaj haus tau ob peb hnub ntawd los niam Txawj Toog yeej tsis zoo tsis nquag li lauj. Ua neeb npaum li cas los yeej tsis nquag li thiab ntag. Ces niam Txawj Toog mob mob kawg nkaus li ntag. Ces thaum lub sij hawm no niam Txawj Toog mob mob kawg nkaus li ces Txawj Toog thiaj li hais rau niam Txawj Toog tias, Ub, koj niam, zoo nkaus li cov teb los fab fab kawg nkaus li lawm thiab koj los tsis nquag li ces cov me nyuam kom lawv ua mov rau koj noj es nyob rau hauv tsev no saib koj, es kuv khiav khiav mus ua tsuag tsuag teb li ob peb hnub seb ho puas tag li cas, es kuv mam li rov qab los saib koj. Yuav mus ua teb los zoo yam li koj mob mob thiab, yuav nyob los zoo nkaus teb fab fab kawg nkaus li thiab ces xyov yuav ua li cas li lauj. Ces niam Txawj Toog kuj hais rau Txawj Toog tias, Ub, koj txiv, txhob txhawj, kuv txawm hais tias mob mob no los nyaj txawj mob yuav txawj zoo thiab. Ua cas xyoo no yuav yog ib xyoo phem ntshe yeej yog ib xyoo phem thiab muaj muaj mob, es koj kav tsij mus ua txhob txhawj kuv na, nyaj kuv nyob ib hnub xwb yuav zoo lawm thiab. Ces Txawj Toog kuj tuaj mus ua teb lawm. Txawj Toog tuaj mus ua teb ces niam Txawj Toog ho zoo lawm no lauj. Ces ua cas Txawj Toog ua ua teb tshuav tsis ntau lawm xwb ces twb tag lawm thiab, tab sis ntxhov ntxhov fab fab kawg, ces txhuv noj los tag li lawm thiab. Ces Txawj Toog rov qab los mus ev txhuv rau pem tsev los mus noj no. Ces hmo no Txawj Toog los nrog niam Txawj Toog nyob ib hmos kaj ntug tag kis xwb, ua ciav niam Txawj Toog rov qab nkawm heev lawm lauj. Ces Txawj Toog thiaj li hais tias, Ub, koj niam, ua cas kuv nyob tom teb koj ho zoo, kuv los tsev koj yuav mob heev tag npaum ko li yog ua cas? Ces niam Txawj Toog tias, Ub, koj txiv los tsis paub li thiab, ua cas koj mus kiag lawm no ces kuv ho zoo li mob ib nyuag ntau zog, ho zoo yam li koj los no ces zoo li koj ho nqa mob los ntxiv rau kuv xwb, cas kuv pheej tsis zoo li xyov yog ua li cas li lauj. Ces Txawj Toog nyuaj nyuaj siab lauj, los nrhiav tshuaj npaum li cas los tsis zoo li lawm lauj. Ces Txawj Toog cia li kav liam tsis mus ua teb li lawm lauj, zov rawv niam Txawj Toog, nrhiav nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig npaum li cas los niam Txawj Toog tsis zoo li ntag. Ces Txawj Toog thiaj li txo xov tuaj rau niam tais thiab yawm txiv tias, Ub, niam thiab txiv lauj, neb tuaj saib neb tus ntxhais uas yog kuv tus poj niam seb ua li cas nws ho yuav mob mob tau ob peb hnub ntawd es nws tsis qab los noj mov li thiab nkawm heev li lawm. Es neb tuaj saib seb ho yog vim li cas lauj, tsis pab tuaj nrog saib thiab. Ces nyob rau txheej thaum ub ntawd yuav xa xov mus los mas ib leeg rau ib leeg xwb ces yuav siv sij hawm ntev ntev kawg li lawm, tsheej xya yim hnub mam li txog rau lawv na. Ces niam tais hnov li no xwb ces niam tais kuj hais rau yawm txiv tias, Ub, thaub, zoo yam li hnov vauv nkawd tso xov tuaj tias ib tug ntxhais nkawm heev heev lawm ntshe yuav tau mus saib pob. Ces yawm txiv kuj hais tias, Ub, li ko los yuav tau mus thiab los yog hais tias zoo li ko lawm. Niam tais kuj hais tias, Ub, hnov lawv tso xov tuaj li no xwb xyov nws tau nws pes tsawg hnub lawm, xyov nws ntev los luv lawm ces wb maj nroos nroos tsuag tsuag mus saib. Ces yawm txiv kuj hais tias, Ub, yog li ntawd no ces npaj tag kis npaj tshais ntxov ntxov es wb mam li mus. Ces niam tais nkawd kuj tias ua li no ces hnub no nkawd tuav txhuv ib hnub, npaj ib hmos thiab kaj ntug tag kis sawv ntxov ntxov nkawd yuav mus no. Ces ua cas tag kis sawv ntxov ntawd los lawv txawm muaj ib tug nyab ho mob taub hau thiab mob plab heev kawg li thiab. Niam hlob thiab txiv hlob los neb ho yuav mus saib yawm yij nkawd puag tom no los ua neeb saib lawv no thiab mus saib lawv no los neb ho pab mus ua nyiaj thaj neeb kho niag poj niam thiab neeb saib thiab lauj, niag nyab thiab lauj. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd tias, Ub, tod los yog ntxhais yog vauv no los yog tub yog nyab thiab ces tsis pom qab ua cas lauj. Ces niam tais nkawd kuj tias, Ub, wb los maj maj kawg li thiab xyov li txoj xov tuaj xyov tau pes tsawg hnub no lawm, yog maj maj mus saib thiab es xyov ua cas li lauj. Ces tus tub cia li pe rov quav nrawv nris lawm lauj. Ces yawm txiv kuj tias, Pog laus lauj, nyaj ua neeb chim no ces nyaj ib chim wb maub los nkawg maub tib pliag xwb wb yeej tshwm tod lawm thiab ces lam mus ua ib thaj neeb tsuag tsuag ntxov ntxov no thaum lub hnub tsis tau tawm no ces hnub tawm plaws ces wb mus xwb. Ces kuj tias, Yog li ntawd los li ntawd lauj, tod los yog tub, no los yog tub yog nyab, tod los yog ntxhais yog vauv, ua qhov twg los tau lauj, ces ua qhov no tso mam mus rau qhov tod. Ces nkawd thiaj li mus ua neeb no na. Ces ua ua neeb rau tus ntxhais tus vauv no ces ub lig lawm lauj. Lub hnub twb tawm plaws duab tshav ntab ha luas lawm lauj. Ces ub yawg thaub lauj, lig tag npaum li no lawm ntshe mus txog tod ntshe tsis ncav los yog yuav tsaus ntuj li cas lawm. Ces yawm txiv kuj tias, Mus kawg mus qhov no txog tod los maub tib pliag xwb, ua mus tsis mus los twb npaj tau lawm ces mus, tag kis ceeb ceeb laj npaj dua lawm. Ces pog niam tais kuj hais tias, Ua li los mas yog koj ho hais li ko no los wb khiav khiav mus heev kawg, tsaus ntuj los tsaus ib nyuag pliag xwb, maub ib pliag xwb tshwm tod lawm. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li npaj muab kev si npaj nrawm nroos nplawm tes si tuaj mus lauj. Nkawd tuaj nrawm nroos nrawm nroos tuaj txog rau puag tom no, twb txog ze rau lawv lub zos lawm. Twb nce dhau plaws ntawd tshwm plaws rau saum roob nqeeb, saum lub tiaj nqeeb no ntag. Muaj ib lub tiaj nqeeb tiaj tiaj ntawd rau tod heev kawg li, yim cuaj lub qua tsev rau tod ces kuj tsis hav nqeeb kuj hav ka las mas. Ub no ntxhov nphoo hav ntoo sib nrhoj sib nrhav lawm thiab no. Ces niam tais kuj tias, Ub, thaub, wb tuaj txog rau ntawm no lawm no ces wb lob nqeeb tsam ces wb ho maub thiab. Twb yuav luag tsaus ntuj rau ntawm qhov muag lawm ces wb lob ib qho nqeeb no thiab ib pliag wb thiaj li tau taws tsau lawm tsam tsis pom kev. Ces yawm txiv kuj tias, Ua li los ua li, tsam ib pliag ho tsaus ntuj thiab. Ces nkawd kuj ib leeg zuag tsuag tsuag tau ib qho nqeeb thiab mus rau nram qab ke phua tsuag tsuag ob tug niag xyoob qhuav ces muab cov nqeeb ntsaws kiag rau pem ntsis. Ces nkawd txawm taug kev nrawm nroos nrawm nroos tuaj mus. Ua ciav nkawd taug kev nrawm nroos dhau plaws lub niag roob nqeeb ntawd nqis kiag rau hauv kwj ha, ntab plaws rau sab tid lem fias rau tod. Pas ncaj ncaj ntawd rau puag tod ces nqis rau puag sab roob sab nraud xwb ces twb txog rau nraum lawv lub zos lawm no. Ces ub niam tais thiab yawm txiv nkawd tuaj nrawm nroos nrawm nroos tuaj txog ntua rau ntawd, ces ua ciav nkawd tseem muab nkawd ob tes tsau taws kiag cig pom kev nrov voog, tsaus ntuj ntais rau ntawm qhov muag lawm ces nkawd tuaj nrawm nroos lauj, ces tuaj txog ntua rau tom ntu kev nkhaus kiag yuav luag tshwm plaws rau ntu yiag yiag ntawd. Ces ua cas txawm hnov quaj hnov vij vwj vij vwj no tod, no tod tuaj ntag no na. Ua ciav hnov quaj quaj tuaj tshwm plaws, nkawd saib zoj ua cas ho yog nkawd tus ntxhais no na. Ces ub ntxhais, koj sav ua li cas koj tuaj txog rau ntawm ko thiab es yog ua cas? Ces ub yawm txiv nkawd kuj hais li, ces nkawd niag ntxhais los yog tias niam Txawj Toog kuj hais rau nkawd tias, Ub niam laus, nej vauv tsis yuav kuv lawm, muab kuv cab cab tes thiab muab kuv ntiab ntiab tawg rau nraum zoov, es twb tsis yuav kuv lawm es kuv thiaj li tuaj nrhiav kuv niam neb ntuj teb tag hmo, kuv thiaj li maub tuaj tsis nco qab ntshai dab tsi los txuas kom kuv tuaj txog kuv niam thiab kuv txiv neb xwb. Es vauv thiab vauv cov kwv tij lawv twb tsis yuav kuv lawm, es lawv twb muab kuv ntiab ntiab cab tes tawm nraum zoov kuv thiaj tuaj txog no. Es yog neb twb tuaj txog no lawm no ces peb tsis mus tod lawm os niam txiv, peb rov qab lawm xwb, vauv lawv twb tsis yuav kuv lawm. Ces ub thaum no niam tais yawm txiv tias, Ub, ua li cas ho zoo li ko thiab, twb hais tias koj mob mob no ne, es thiaj tso xov kom wb tuaj saib koj ua li cas thiab. Ces ub niag ntxhais txawm muab quaj quaj thiab hais li ntawd rau. Ces niag yawm txiv thiab niag niam tais nkawd txawm zaum rau pem qaum kev lawm, ntxhais los nws kuj zaum rau nram ntawd thiab. Ces lawv kuj sib tham sib tham ces ub tsaus ntuj lawm lauj. Lawv sib tham sib tham ces niam tais thiab yawm txiv kuj xav xav kuj tias, Ub, zoo li no lawm yuav cas lauj? Kuj tsis pom qab ua cas thiab, twb tuaj deb tag mus no yuav rov qab los deb, yuav mus rau tom zos los twb ze ze lawm thiab. Ces yawm txiv kuj hais rau niam tais tias, Ub, pog thaub lauj, hnov ib tog lus xwb ces yuav tsis tau paub meej tseeb. Ces twb tuaj txog rau ntawm no lawm no ces tsis txhob rawm maj ntseeg. Nyuam qhuav hnov tib tog lus xwb es tsis txhob rawm maj muab ntseeg lawm tag. Es tuaj txog no lawm no ces wb mus rau tom zos tso mam li mus thov chaw so, mam li mus noog lawv tus tswv zos seb nyob rau qhov twg ces mus so nyob rau tod. Es kaj ntug tag kis no peb mam li tham nawb. Ces niag niam tais kuj tias, Ub, ua li los mas, koj txiv yuav hais li ko los ua li ntawd. Ces kuj hais rau niag ntxhais hais tias, Ub, me ntxhais, li cas no los koj twb los txog rau ntawm no lawm ces rov qab nrog koj niam wb mus rau tom zos, es kaj ntug tag kis muaj dab tsi los mam nrog lawv tham. Es tsis txaus siab qhov twg no mam li nrog lawv hais. Ua saib tsis taus koj ces cuag li saib tsis taus wb ua niam ua txiv lawm thiab. Es yuav ua li no rau koj muab koj cab tes tawm rau nraum zoov li no mas tsis tau li, tsis yog kev yog cai lawm, thiab zoo yam li ntshe lawv tsis nyiam koj. Ces rov qab rau tod. Ces niag ntxhais thiab niag niam Txawj Toog thiab niam tais lawv txawm los mus rau puag tom zos no. Ces twb tsaus ntuj lawm lauj, ces lawv mam li maub tuaj mus rau puag tom zos tom no taws tsau tuaj mus. Ces lawv tuaj txog rau tom zos tom no ces ho tsis kam rau pem niam poj cuag yawg cuag pov ntxhais vauv lawv pov los xyov yuav mus pw qhov twg li lauj. Ces niag yawm txiv thiab niam tais lawv tseem ua tuj twm tuj twm rau ntawm ntug zos. Ces xav xav ib pliag ces yawm txiv lawv kuj tias, Ab, peb mus thov tsev so rau tom niag tswv zos tso, tseem hnov ib tog lus xwb ces txhob maj muab ntseeg tas tas ces peb maj mus, peb mus tod muaj dab tsi no los tag kis peb mam tham. Ces niag niam tais thiab niag niam Txawj Toog thiab yawm txiv lawv txawm los mus rau tom niag tswv zos, khob khob qhov rooj zos tseem mus qhib qhov rooj ua cas ho yog niam Txawj Toog thiab Txawj Toog nkawd niam tais yawm txiv lauj. Ces tswv zos kuj hais tias, Ob, Txawj Toog niam tais thiab yawm txiv neb sav, neb mus pem Txawj Toog lawv los los saib peb no los yog ua cas na? Ces kuj hais tias tsis yog thiab, es xav los thov tsev so nyob rau ntawm nkawd. Ces tus tswv zos kuj hais tias, Ua li cas ho tsis so pem ho los so rau nram no? Tab sis tsis ua li cas los mas, Hmoob kwv Hmoob tij ib yam so qhov twg los yeej puav leej yog tsev tag nrho. Ces los lawm hauv tsev no muaj dab tsi mam li tham. Ces nkawd kuj tau nkag mus rau hauv tsev ua cas tsis pom tus ntxhais lawm, uas yog niam Txawj Toog lawm. Ces lawv kuj muab sib tham mus sib tham los niag tswv zos kuj hais tias, Ua li cas neb mus saib ntxhais vauv pem es los rau ntawm no los saib wb xwb los yog ua li cas? Ces nkawd kuj hais tias, Ub, wb nyuam qhuav tuaj txog ntua no ces ho hnov niag ntxhais hais li ntawd thiab no ces ho txaj txaj muag mus rau pem vauv nkawd thiab no ces thiaj li los thov tsev so ntawm koj es tag kis muaj dab tsi los mam li rov mus tham dua. Ces niag tswv zos kuj tias, Ub, es ho ua li cas thiab? Niag niam Txawj Toog twb mob mob ne es ho hais li cas rau neb thiab? Ces niam tais thiab yawm txiv tias, Ub, nyaj nej nyob tib lub zos xwb nyaj nej paub os. Ces niag tswv zos kuj tias, Ub, tsis paub lawm, seb sim piav los seb ho yog vim li cas thiab ua li cas rau li cas. Ces niag yawm txiv kuj piav rau tag nrho ib puas tsav yam hais tias tuaj ntsib tus ntxhais li ntawd rau li ntawd, tus ntxhais niam Txawj Toog hais li no rau li no rau nkawd. Ces niag tswv zos thiaj tias, Ob, kuv nco mas zoo nkaus li niag niam Txawj Toog tseem mob mob es tseem pw raws pem twb sawv tsis tau mus qhov twg na. Sim nug cov poj niam me nyuam seb lawv ho puas paub xwb lauj. Nug cov niag poj niam me nyuam los lawv cia li hais tias, Ub, niag niam Txawj Toog mob mob tau ob peb hnub no ces yeej tsis zoo li, es yeej txo xov ntawd tuaj rau niam tais yawm txiv tiag tab sis yeej tsis paub tias nkawd sib ceg sib ntaus li cas yeej tsis pom hnov li thiab. Yeej sib sib hlub tsis yog hais tias yuav zais lauj, tab sis yeej sib sib hlub ua neej xwm teb xwm chaw thiab tab sis xyov yog ua li cas nkawd hais li ntawd tsis nkag siab li thiab. Ces ua rau niam tais txaj txaj muag liab liab ntsuab ntsuab thiab txawm sib piav tias, Ab, koj niam tus ntawd puas yog niam Txawj Toog na, ua li cas ho hais li no thiab? Kuj tias, Cas tsis yog na, twb lub ntsej muag los yog kiag, tus neeg los yog kiag, cov lus los yog kiag lawm na, cas thiaj tsis yog? Ces kuj sib tham mus sib tham los ces, Ab, lig lig lawm thiab ces sim koj niam neb sim mus nrhiav nraum zoov soj nkawd hais li ntawd puas pom niam Txawj Toog nyob rau nraud. Ces niag niam tswv zos los yog niam Nais Npab ntawd mus ncig tag rau qhov twg los yeej tsis pom li lauj. Tsis pom nyob rau qhov twg li ces tsis pom li thiab. Ces rov qab lias lub noj hmo tso, ces txawm los mus rau hmo rau niam Txawj Toog niam thiab txiv nkawd noj tsuag tsuag tag. Ces lawv kuj sib tham sib tham hmo no pw, sib tham sib tham hmo no ces noj tag ces kuj tias, Ub, hais tias hmo no yuav pais nrog lawv saib thiab no, nkees nkees no ces ho yuav so los tej lawv lig thiab ces yuav so tab sis neb twb ho tuaj lawm no ces yog pais no peb ho lam sib caum mus ib nyuag pliag mam li rov qab los. Ces thaum no niam tais thiab yawm txiv tias mus los mus, mus txog kiag rau pem tsev mus saib seb thiaj li paub qhov tseeb. Ces lawv txawm cia li taug kev tuaj ces niam Txawj Toog niam thiab txiv nkawd txawm ua ntej, ua ntej ho niag tswv zos txawm ua ntej ho niam Txawj Toog niam thiab txiv nkawd txawm lawv qab no. Ces ua cas taug taug kev los txog rau ntawm koog niag hav hmab ntxeeg hnyo ntxhov nphoov, muaj hav nroj hav txiv yeem sib koj sib kuag siab li tsu tsev ntawd ntag nyob rau nram qab ke. Ua cas tuaj txog rau ntawd txawm hnov quaj quaj no na, txawm hnov quaj quaj nyias nyias rau nram qab vaj. Tswv zos txawm tias npab leej twg ne ho tuaj rau nrad thiab. Niam tais yawm txiv lawv kuj hais tias ub leej twg cas ntuj teb tag hmo no tseem tuaj quaj quaj rau nrad yog ua cas. Ces niag tswv zos txawm kab teeb rau ua cas ub txawv txawv tib tug plaub hau ntxhov ntxhov ho zoo li xem xem ua quav miv no lauj. Zaum tib pob rau nram ntsa vaj nqa ib pob khoom tig ntsej muag rau nrad, ho cov tes taw nrab qaum tsis tsho ces hnav cov tsho uas nraum nrab qaum ces daim ces hauv loj loj kawg ho txoj sia ceeb ces khi rau saum taub hau khiab los ntawm caj pas. Cov thaum ub ces ntoo phuam txoom suab ces yeej tsis zoo li txheej nim no ua lub kaus mom zoo zoo es txawb ho muab khi rau xwb ces tib lub qaib dog qaib deg xwb no ho mas ua zoo ntsia ub tej nrab qaum ces hlab liab hlab ntsuab ces pawg lug xwb lauj. Ces kab kab teeb rau sab tes ua cas sab tes tib sab txawm dub dub rau tes ntev ntev txhav txhav kawg li, xiav xiab tag zog. Ces ub tswv zos tias, Ub, tus no es puas yog neeg na, ua cas txawv tag npaum no? Ces niam tais thiab yawm txiv tias, Ub, tus no zoo li tus ntxhais tag kis nag hmo pas tas no wb ntsib, yog ib tus ntxhais pob. Ces niag tswv zos kuj tias, Ub, ua cas zoo nkaus tus no txawv txawv no ne, suav zoo saib seb tej zaum tsis yog neeg pob, ua cas tus no txawv tag. Mas ua zoo ntsia ua cas ub tej me hlab se ces tib co liab co ntsuab qub qub, ces niag khaub ncaws qub qub, daim niag tis hauv ces qaij nkav, txoj niag siv ceeb ces khi tib txoj dub nciab, tsis yog tias dawb ho tsuas dub tsawv tsawv lawm xwb. Ces ub niag tswv zos txawm tias, Leej twg tuaj nyob nram koj? Ua cas tus ntawd tseem sawv tsees qaij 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 rau nram zaj laj kab ces ho ploj ntais rau nrad qhov niag ntxhov ntxhov nrad lawm. Ces ub sawv daws tsis tau luag ces tseem sib tw dhia los rau pem vaj pem tse pem no. Dhia los txog rau pem tus ntxhais tus vauv ua cas ub niag niam Txawj Toog ces twb mob mob, twb sawv tsis tau li lauj. Niag niam Txawj Toog ces mob mob twb sawv tsis tau. Ces niag niam tais yawm txiv tias, Ub, es yog li no ua li cas lauj? Ua rau niam tais yawm txiv ces ntsej muag tuag tag li. Ua rau yawm txiv ces yoob tag li, tus pas tas wb ntsib ntawd ho yog leej twg lauj? Yawm txiv ces ntshai tag li, ntsej muag ces tuag tag li. Ces ub hmo no ces zov zov niag niam Txawj Toog ib hmo. Kaj ntug tag kis niag niam tais ho muab piav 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 ua yoj teg yig taw, piav muaj zaj zis tias ntsib rau ub rau no rau lawv sawv daws mloog lauj. Ces lawv txawm tias, Yog li ntawd no ces xyov yuav ua li cas li lauj. Ces niag yawm txiv kuj los hais kiag rau tus vauv hais tias seb ho puas muaj neeg txawj ua neeb li cas nyob rau lawv lub zos no. Ces lawv kuj nrhiav nrhiav txiv neeb los kuj tsis tau, ces lawv kuj, niam tais los yeej txawj ua neeb thiab, ces lawv thiaj li mus thov kiag niam tais. Niam tais mus nyob rau tom nais npab tsev ces lawv txoj tuaj thov no ntag. Tuaj thov ces niam tais kuj txawm lees ces lawv los mus ua neeb saib thiab ua neeb kho tus ntxhais niam Txawj Toog no. Ces ub los ua neeb ces ua ua neeb ces zoo nkaus nyuab nyuab kawg nkaus li lauj. Ua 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 neeb sawv ntxov tseem ua neeb ces tav su kiag mam li nqis na. Nqis kiag ces ub niam tais ces ntsej muag ntshoo ntsho hais tias ub ntshe tus me ntxhais yeej yuav tsis zoo li lauj. Tab sis niam tais kuj tsis piav qhia rau lawv, niam tais kuj xav hauv siab li ntawd. Niam tais kuj hais tias ub zoo yam li kuv mus cuaj txoj kev yim txoj kab toj kub hnyiab dawm kub hnyoo txog rau qhov twg los yeej tsis pom tus ntxhais hneev tes hneev taw li, zoo yam li tej uas dua uas nws twb dua toj dua dawm tag lawm. Yeej tsis pom hneev tes hneev taw nyob rau qhov twg li lawm, tsis paub yuav mus nrhiav nws li. Ces niam tais ua neeb los yeej saib hais li ntawd xwb thiab. Ces ub ua rau tus yawg Txawj Toog no nws kuj hlub hlub nws tus poj niam, nws kuj quaj quaj thiab los ces lawv kuj txawm hais tias muab tsawv seb tsawv ncaj leej twg ces kom leej twg tuaj ua seb luaj loog puas duav no. Ces lawv kuj tsawv ces kuj ncaj ib tug txiv neeb nyob rau nram qab zog thiab. Ces lawv thiaj li mus hu tus txiv neeb ntawd tuaj ua neeb no na. Nws tuaj txog ces teeb thaj tsuag tsuag ces nws txhib neeb ua neeb mus kiag. Ces ub nws ua neeb ib hnub thiab tsaus ntuj ntais ces nws mam nqis los thiab ces nws mam li hais rau lawv li hais uas li uas tus niam tais hais, mus yij cuaj txoj kab yim txoj kev toj kub hnyiab dawm kub hnyoo mus rau qhov twg lawm mus li xawb txhua tag, tsis pom tus ntxhais nyob rau hneev tes hneev taw thiab mus rau qhov twg li lauj. Ntshe yam li mus dua toj dua dawm tag li niam tais hais lawm. Ces xyov yuav kho zoo los tsis zoo ces pheej txoj hmoo lawm xwb. Ces ub tus txiv neeb twg kho los tsuas hais li ntawd xwb ces tsis pom qab ua cas lauj. Ces niam tais thiab yawm txiv txawm los plhws plhws taub hau hais tias ub me ntxhais los zoo los, vauv los plhws plhws tag los tseem tshuav koj niam wb thiab es koj zoo na. Wb yog koj niam koj txiv wb pom xeeb plhws lawm wb mam li ua kom tau, yuav muaj ib tug nyuj coj los ua koj plig es zoo na. Kuj plhws plhws taub hau li ntawd ces kuj huv si li hais tias zoo lawm thiab no na. Ob hnub tom qab ces niag niam Txawj Toog kuj sawv los tham lus qhuas ntxhia, ho kuj noj mov haus dej qab los lawm thiab no ntag los mas. Ces ua cas niag niam tais saib saib niag ntxhais kuj zoo lawm ces niam tais kuj tias ub me ntxhais los tsis hais tias mus tsev twj ywm ho, ua cas los hais rau tus ntxhais tias ub me ntxhais koj los zoo lawm thiab no ces koj txiv wb yuav mus rau pem nraum zos, yuav mus npaj nyuj tuaj ua koj plig li ntawd. Ces ua cas nkawd txawm hais li ntawd ub poob ib nqis na yom. Thov zam txim ntawm ib tsoom phooj ywg thiab. Poob ib nqis lawm thaum uas nkawd ua neeb kho kho niag niam Txawj Toog ntawd lawv tuaj saib li ntawd tag ces kaj ntug tag kis ntawd ces nkawd rov qab mus nqa nkawd tej khoom rau nram niag tswv zos ntawd los rau pem no lawm. Ces niag niam tais nkawd tseem npaj tsuag tsuag nkawd tej khoom, nkawd yuav los mus tsev no. Ces ua cas nkawd sawv kev yuav los mus tsev xwb ces yawg ntxhais tseem mob heev kawg nkaus tuaj thiab lauj, hu ib sob ib sob li ntag. Ces yawg ntxhais ces tseem hu tias kuv niam kuv txiv, kuv niam kuv txiv no, tib tug sab sab thiab hu li ntawd tas li lawm xwb lauj. Ces niag vauv tias, Ub, niam thiab txiv los neb rov rawm maj los ua cas neb yuav mus tsev xwb, niag ntxhais yuav mob heev tag npaum no los yog ua cas? Ces niag niam tais nkawd txawm los plhws tias, Me ntxhais lauj, zoo thiab, koj twb zoo tau hnub no lawm, zoo mob lawm peb txhawj txhawj koj li, es koj niam wb mus tsev los wb mus npaj nyuj yuav tuaj ua kev zoo siab ua plig rau koj xwb es zoo. Txawm plhws plhws tau tag los ub tsis zoo li lauj. Niag niam Txawj Toog ces mob mob hnub no ib hnub tsaus ntuj ib chim, niag niam Txawj Toog txawm cia li huam ib sob ib sob ib sob ces nws cia li dim zis nthav haum ris ces cia li ua ntsej muag daj tag. Ces niag niam tais txawm tias, Ub yuj, niag Maiv, ua cas tso zis tsis tso tawm mus tso tseem tso qais neeg ntsuav ntawm ko thiab? Ces niag yawm txiv txawm tias, Kav liam los mas koj niam, nws twb mob mob es nws tso ntawm no los yeej tsis ua li cas li los mas. Ces niag vauv kuj hais tias, Tsis ua li cas niam thiab txiv, nws twb mob mob es nws tso li no los kuv mam li nqa pov tseg xwb, mam li coj mus ntxhua xwb yeej tsis ua cas li. Ces ub niag niam tais nkawd txawm tig loo los mus muab tej khoom cia tsuag tsuag, ces ua cas niag vauv twb quaj luag lawm lawm. Ces nkawd mam tig los mus saib ces ub, niag ntxhais yog niam Txawj Toog ces ntsej muag twb daj tag nrov tag, caj dab twb lem cees, plawv twb tsis dhia lawm lauj. Niag niam Txawj Toog txawm cia li tuag lawm no. Ces ub, niag niam Txawj Toog cia li tuag li ntawd li lawm ces tsis pom qab ua cas lauj, quaj quaj ces lawv thiaj li muab coj los mus ua dab ua qhua ces muab coj los ua dab ua qhua tau ob hnub peb hnub kuj hu niam tais yawm txiv hu dab laug tej ntawd tuaj txhij tag ua dab ua qhua tsuag tsuag tiav tag. Ces niam tais nkawd lawv kuj yuav rov qab los mus tsev. Niam tais nkawd kuj los mus tsev lawm, tais nkawd kuj rov qab los mus txog vaj txog tsev tag lawm lauj. Ces ub, Txawj Toog ces tu tu siab thiab nco nco tus me poj niam lauj. Mus txog rau tim ntsa los seev ub iv xa zaub xa mov rau noj los kuj hais tias koj niam, sawv los mus nrog kuv ua liaj ua teb, mus zov me tub me nyuam, rov qab mus nrog kuv nyob dua. Los quaj quaj los tsis pom los qhov twg los li lawm. Nyob tej thaum cov me nyuam ua cas tsis pom txiv lawm, mus nrhiav nrhiav ces txiv mus pw puag tim ntxa lawm no na. Niag Txawj Toog ces nco nco niam Txawj Toog kawg nkaus ces quaj quaj seev seev kawg li. Ces nyob los muaj ib hnub niag Txawj Toog nws txawm nco nco niam Txawj Toog ces nws txawm cia li taug kev yuav tuaj puag tim niam Txawj Toog lub ntxa uas yog lawv muab coj mus faus rau puag saum roob ze ze tom nkawd daim teb no, ze ze tom nkawd daim teb uas nkawd ua ntawd, txawm muab niam Txawj Toog coj mus faus rau ntawd. Ces nkawd niag Txawj Toog nco nco kawg nkaus, ces Txawj Toog txawm taug kev hais tias tuaj mus ua teb no rau cov me nyuam xwb, cov me nyuam los kuj tsis paub thiab no. Ces Txawj Toog nws taug kev mus txog rau tom teb xyov nws xav nws li cas, ces nws cia li taug kev tuaj mus rau puag pem ntxa, tuaj mus pw nws niam Txawj Toog ntxa no. Ces ub, tau ob peb hnub ntawd cas tsis pom txiv li lawm, ces lawv tuaj mus nrhiav rau nram teb los ua cas ub tsis pom txiv li lauj. Xyov txiv rau txiv qhov twg li lawm, ces lawv mam nrhiav raws rws rau ub rau no, coj aub raws rau ub rau no, lawv nrhiav tau ob hnub tseem tseem thiab, lawv mam li mus nrhiav pom rau tim ntxa ua cas ub, niag yawg Txawj Toog ces tuaj mus pw rau ntawm niag kwj ntxa ces tib tug tsaug tsaug kawg nkaus li, ces lawv mam tuaj mus tsa ces ub, niag Txawj Toog mam li sawv los ces lawv nug tias ua cas koj tuaj pw no txiv? Txawj Toog kuj tias ub, nco nco nej niam los tuaj nrog nej niam pw ntawm no xwb. Ces lawv kuj tias ub, tsum lawm txiv lauj, niam tuag lawm, niam tuag niam txhob ua li ko tsis zoo nkauj hos, koj tsis ntshai ib chim niam sawv los muab koj caum los cas? Ces Txawj Toog nws kuj tias yog koj niam twb tuag lawm cas sawv tau na no thiab no. Ces lawv muab niag Txawj Toog coj rau puag tim tsev tim no ces lawv kuj tsis pub Txawj Toog mus qhov twg lawm, niag Txawj Toog khiav khiav li. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd thiab ces niag tub niag nab txawm hais tias ub, niam txiv, koj nyob no zov cov niag me nyuam es no peb mus ua liaj ua teb los ib chim tsaus ntuj peb mam li los, ib chim koj hais mov rau cov niag me nyuam noj. Ces niag Txawj Toog txawm tias ua li os no ntag no na. Ces lawv txawm mus liaj mus teb tag lawm lauj. Ces ub, niag Txawj Toog txawm muab cov niag me nyuam kaw qhov rooj cia rau hauv tsev ces hais tias kom lawv noj mov nyob rau tim txee no xwb no ces niag Txawj Toog cia li tawm tuaj mus rau puag tim niag niam Txawj Toog lawm thiab no. Cov me nyuam ces los nyob muab kaw rau hauv tsev ces tawm tsis tau mus ua si qhov twg ces quaj ntsuag qees li lauj. Ces yawg Txawj Toog tuaj mus rau puag tim, yawg Txawj Toog pom zoo nkaus li leej twg ua Txawj Toog ntej ntag, zoo yam ib tug poj niam. Ces Txawj Toog tias, Npab, leej twg ua ntej rau tod ne, tuaj mus dab tsi thiab? Ces Txawj Toog ces ceev caum los caum tsis tau. Txawj Toog tuaj mus ze ze, caum tus ntawd tuaj mus ze ze rau ntawm lub ntxa lawm. Ces ua cas tus ntawd txawm ploj rau pem qaum kev, Txawj Toog los txog rau qhov ntawd xav qhov twg los tsis pom li lawm, xyov rau twg lawm. Ces Txawj Toog txawm xav hais tias ntshe yog tus ntawd nws nkaum los yog nws txaj muag nws khiav rau twg lawm xwb. Ces Txawj Toog kuj kav liam lawm ces kuj los mus txog rau puag tim nws niam Txawj Toog lub ntxa. Ces Txawj Toog txawm los mus pw rau nws niam Txawj Toog lub ntxa, ziab tshav hnub ntawd ib hnub taub hau ci nplas thiab. Ces hmo no cov tub cov nyab lawv los vaj los tsev ua cas tsis pom leej txiv lawm lauj. Xyov leej txiv rau twg lawm, cov me nyuam quaj zag qees muab lauj kaub pov ces sw zaws rau ub rau no, tej qhov cub ces tshauv ces nphoo puv tsev li ntag. Tej me nyuam ces quaj vij vij vwj vwj, lauj kaub ces khwb av tag lawm. Ces lawv txawm muab yws yws ces cem hais tias siv rau twg lawm, ces lawv mam li los mus tu lub vaj lub tsev los mus ua hmo noj lauj. Ces hmo no ua cas yawg Txawj Toog nyob nyob ua cas ib pliag ces rhib rhuaj paum ntawm yawg nrab qaum no na. Ces yawg tig loo saib tias yog dab tsi, ua cas yawg tig loo los mus saib ua cas ho yog ib tug taw nees no na, ib tug taw nees cia li poob los rau ntawm nws ib sab ntawd. Ces nws ua cas txawv txawv ces nws mam li sawv los zaum. Ces nws saib pem tej nram tej ua cas ntsiag to, lub ntuj tsaus tsawv tsawv lawm, kab ces quaj zom kev zaws. Ces yawg tsis tau luag li, yawg tsam muaj ntsis rhiab ib ce lawm thiab. Ces yawg hais tias, Koj niam, puas yog koj los saib kuv? Yog koj no ces los nrog kuv pw no, kuv tsis tau luag li, ua kuv luag. Ua cas yawg hais li no tas xwb, ua li cas tseem hnov rhib rhuaj rhib rhuaj rau ub rau no no. Ua cas yawg hnov rhib rhuaj rhib rhuaj los rau pem koog niag hav pom ntxhov ntxhov pem los. Ua cas tos yawg nco tshwm plaws ntawd xwb, yog yawg niag poj niam no na. Tib tug mas lwj li lwj os, zoo nkaus li tus yawm txiv thiab niam tais nkawd pom ntag no. Ntsej muag ces ple zab ple zuav, ho ntsej muag ces lwj dhi plaub hau ntxhov nphoov, hlab liab hlab ntsuab pawg lug es rawv tus nees ib ya los tshwm ntawd lauj. Ces yawg ntshai ces yawg, Dab no xwb ces yawg nplaim tsaus nti los yawg khib khib khiav los txog ntua rau puag tom yawg daim teb xwb ces yawg nqis los txog rau puag nram yawg daim teb xwb ces tsaus ntuj lawm lauj. Ces yawg los mus taws tsuag tsuag ib teg tsau ces yawg khib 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 khiav rov qab los mus tsev lauj. Yawg ntshai dhau li lawm ces yawg khib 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 khiav rov qab los mus tsev ces ua cas yawg los tshwm plaws rau puag tim ntu kev yiag yiag xwb ntag, yuav mus txoj kev yuav mus tshuam rau ntawm txoj kev mus tom niam tais yawm txiv lawv xwb ntag. Ua cas pom tib tug dawb paug pw tav yawg kev no. Ces yawg saib cas ub no tej zaum tsis yog neeg lawm lauj. Ces yawg lug zog rau pem qaum kev ces rov qab khiav los mus, yawg khib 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 khiav los mus ze ze rau ntawm ntug zos lawm ntag. Ua cas tos yawg nco xwb leej twg sawv dub nciab pem yawg hauv ntej. Yawg txawm los mus tib phoom los nphooj ua nws yawg pw nthi, yawg sawv tsees saib ua cas tus ntawd ces yeej tsis nti li, sawv cib pob ntseg ntsees xwb ntag. Ub, yawg saib zoj tus no ntshe tsis yog neeg lawm. Yawg txawm tias, Koj yog leej twg cas koj tav kuv kev li ko? Ces ua cas tig loo los rau yawg cas ub, yog yawg niag poj niam no txawm tias, Koj txiv, kuv nco nco koj, koj mus nrog kuv nyob. Ub, yawg ntshai ces yawg, Koj twb tuag lawm koj mus koj na koj niam. Yawg dab thiaj tias, Kuv nyob kuv es koj tuaj hu kuv ne, ces mus nrog kuv nyob lawm. Ces ub, yawg rhiab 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 ces zoo nkaus niag ntawd caum yawg na, yawg zij zawg caum yawg li ntag. Yawg khib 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 khiav los txog ntua ntawm ntug zos ces aub tos vij vij vawj vawj vij vij vawj vawj ces yawg nkag plho rau hauv zos ces khob khob qhov rooj ces cov me nyuam qhib plho qhov rooj, yawg nkag plaws hauv tsev xwb ces mus kauv pas pw kiag lauj. Ces aub tos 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 ub, hmo no ces aub tos ib hmos, yawg ces tshee li tshee thiab ntshai li ntshai xwb ntag. Yeej tsis tau luag ua pa nrov li ces zoo yam li dab tsi hmo no ces zoo li dab tsi los tsis tshiab lawv lub tsev khib kheb khib kheb rau ub rau no ib hmos no. Ces hmo no kaj ntug tag kis ces niag txiv ntawd mas muab tham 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 qhia rau tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv ces lawv thiaj tias, Ub txiv, niam twb tuag lawm koj txhob mus hu ua li ko lawm. Hu ua li ko ces tsam ho muaj mob thiab. Ces lawv kuj mus nrhiav tau ib tug nyuj coj los ua plig kho ua neeb muab daws npe tshiab rau, muab nws daws npe tshiab hu ua yawg Txawj Vam lawm no na. Muab pauv npe lawm os, pauv kiag npe lawm ces mam li ntsiag to tsis hnov tus poj niam los li lawm. es yawg mam li ua neej laus laus tom qab no ces yawg mam li tuag thiab mam li xiam tso ntiaj teb tseg lawm xwb no. Es yog li no ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws nyob li txoj no los kuv kuj muab tham tham los ib nyuag chim thiab ib nyuag tsam ntev loo. Tej mloog tag los thov nej pab kom like kom share rau kuv txhawm qhov kom kuv thiaj muaj lub dag zog tham txuas mus ntxiv rau yav tom ntej na, rau peb sawv daws tau mloog thiab. Leej twg nyiam kuv tham los nco ntsoov kom like kom share rau kuv thiab, es peb mam li sib ntsib rau lwm zaj thiab lwm zaus. Es nyob zoo nej sawv daws, ua tsaug ntau.